Ik ben Customer Services Manager van de firma MIPS. En dus hier nu ook betrokken als projectleider voor het project, voor de inrichting van Glims. Ja, we zijn echt, echt met de basis begonnen. Dus dat betekent dat we mensen hebben opgeleid in het systeem. Ze hebben we laten kennismaken. En vervolgens zijn ze begonnen met het inrichten, het toevoegen van de bepalingen, de stations, de apparaten zoals je ze hier ook ziet, aan het systeem. En zo bouwen we daarop verder. Basá riba mi eksperensia ku ya e programanan den pasado, m'a mak mei for di komienso te ku awor aki, esaki ta bai bira di tres. Ya e e ventahanan grandi ta ku tin hopi funshonalidat ku nos no a tin den e sistemanan anterior. Ke men bo ta wak un progreso hopi grandi i e ta bira mas fásil, e ta bira mas user friendly ku nos por apliká mas funshonalidat i brinda mas servisio na poblashon di Aruba. E aña nos a kuminsá ku e sistema nobo di implementashon ku yama GLIMS. GLIMS ta un Laboratory Information Management System. E ta hopi moderno, avansá. Kompará ku e sistema ku nos tin awor akinanan, e ta bai akapará hopi mas mihó e analyzernan ku nos tin, ku ta un proseso basta kompleho. Den e sistema akinan tambe nos por bai hasi trend analyses, ordering tambe, facturering, aanvragen ta bai ta hopi mas fásil, hopi mas efisiente pa ku nos prosesonan i entre otro tambe e parti di kalidat ta bai wòrdu hopi mas mihó monitoriá i ku nos por duna tambe e garantia ku nos uitslagennan ta den un tempu rèkòrt konosí pa nos pa nos aanvragersnan i pashèntnan. Pa nos pashèntnan i nos dòkternan esaki tambe ta bai duna mas posibilidades. Nos artsennan por bai hasi aanvragen ora ku e implementashon ta kla, nan por bai hasi online, dus riba e sistema. Esei al momento no ta posibel, aanvragennan ta wòrdu hasi riba papel. I tambe pa nos pashèntenan lo bai tin posibilidat den un futuro mas serkano ku tambe nan por haña uitslagennan digital.